Lapo? Kuai. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini saya motong rambut di mana ya? Pabrik kandang ayam, guys. Mau motong karyawan. Motong rambut ke Kak Amin. Iki langsung diaran Kak Amin gede iki wong ya. Guys. Iki terus baik nonton ya. Iya. Jadi nganu iki apa supporter sing kali galak sosial media. Saya ngajak pengin visual lucu. Punya TV wes kok. Tak ada TV ya. Lu nomor TV kan nomor. Kan nomor omong play. Tak situ. Siapa? Sekarang ini. Itu raya apa? Belum tak. Kembun tak. Hair dryer. Dryer iki lho, anu lah. Oke, sing buanter kene. Rambutnya kalau kering. Mulan, iki tak kok komandane. Yang ini juga. Pak ini gundul ya. Ini. Gundul mlaku kok kadang. Bukan kan yang tak minyak iki Bu. Enggak usah. Di minyak ya kan. Mari dirubung. Minyak. Mari dirubung lalor. Katan kami. Yes, adem kan. Oke, aduh, cek. Oke, terus adu sik kan. Atus Ambil burun aja. Atus kok. Bareng mulai to kok. Engko nek takon mlebu ya, itu to. Sampeyan. Lain. Gugup nunggu nak kasar. Sing dhuwur dhisik. Iki mau barang mau semprot kabeh jengkel. Iya, tersun. Tinggal. Cekak apa model sakarepe ning cekak. Kowe kaji ngono lho kan. Oke. Seneng gue ngono Kang Rika. Hanya aku najar. Hah? Iya. Iki lho. Kayak cukuran kan bedemu ya efek mukul. Kayak perhatikan menku. Anu kok apa? Cukuran mah kayak efek mukul ini ujib. Iku lho, avatar. Apa tarik ngarep ngene kayak. Iya. Ronaldo ati. Awas kok guyan-guyan kayak Amin kabeh. Opet to. Untir iso. Abe dikerok Pak Mo. Iya. Obet malah takon ngerok pol malan. Ki dicukur kabilul tak cukur ben. Besok man. Anu siang jaluk kertas anyar Kang Mo.